بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаша дуккха меттигашкахь хьеха а бина уьш, къаьсттина, церан АллахӀа хӀоттийна хила долуш долу сифат Мухьаммадун Расулуллах, тахана, вай къаьсттина чӀогӀа хьашт долуш долу куц ду-кх иза вайгахь хила, цу куцаца вай нисдала. Мухьаммадун Расулуллах, Мухьаммад баккъала а Делан элча вара шуна боху АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. Мухьаммадун Расулуллах, валлазина маӀаху ашиддау Ӏалал куффари рухьамау байнахум. Оцу пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла болу сахьабаша, уьш ашиддау Ӏалал куффари рухьамау байнахум. МостагӀчун тӀехь, мостагӀчуьнца буьрса шога бара уьш, вовшийн чӀогӀа къинхетаме бара уьш. АллахӀа субхьанаху ва таӀала и хаза хилла долу куц хӀоттийна оцу сахьабашна, тӀаккха хӀора а бусулба стагехь хила дезаш долу куц а дара иза. ТӀаккха тахана Делан мостагӀаша вайна тӀехь беш дийнахь бусулба болх бу, и хиларе терра цхьа жиммал хийцаделла-кх вай хьал. Вовшийн тахана гуш ду-кх бусулба нах, хаза нехан санна цхьа буьрса а бу, шога а бу, цхьа жимма дош дашаре далахь, тоха а, вен а, ваккха а, кийча а бу, амма мостагӀа тахана вайна коьрте а хиъна, шайна луъург вайна тӀехь дӀа а деш, вай хьийза а деш, Ӏаш волчу мостагӀчун дуьхьала, кхин беш боккха болх ца хуьлу. Ур-атталла хьо дӀахьаьжча, и мостагӀий бийцар лахделла вайна юкъара. Дукха хьолехь буьйцуш берш вай вовшийн буьйцуш хуьлу-кх вай. Хьуна билггал болуш болу Делан мостагӀий буьйцуш, я царна дуьхьал хӀун дийр дара те, царна дуьхьал хӀун новкъарло йийр яра те. Иза Ӏаддитина вовшийн, оцу керстанаха бина болу болх ма буй иза. Тахана вовшийн тӀе а тесна, вовшийн дийца а дийцойтуш, и хан тӀаккха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и сахьабаша, иштта чӀогӀа хилар хӀун бахьана дара? АллахӀ Дала боху ма бу, мостагӀчуьнца буьрса а чӀогӀа бара уьш, шога бара уьш, вовшийн къинхетаме бара уьш. Кхечу аятехь АллахӀа: «Азиллатин Ӏалал муъминин, аӀиззатин Ӏалал кафирин». Бусулбачу нахана тӀехь ваьхьа-тӀаьхьа кӀеда-мерза бара хьуна уьш, керстанахана тӀехь шога буьрса бара хьуна уьш. ТӀаккха ойла йича, муьлххачу хӀуманца чӀагӀбелла хилла сахьабаш? Сахьабаш чӀагӀбинарг хӀун ду? Цу аятехь АллахӀ субхьанаху ва таӀала билгалдеш ду иза: «Тарахум руккаӀан суджада». Хьуна го хьуна уьш, боху Дала, дукха рукуӀаш деш, дукха сужудаш деш. И бохург ду, дукха Ӏибадат деш го хьуна уьш. «Ябтагъуна фадлан миналлахӀ», АллахӀигара къинхетаме сатуьйсуш, АллахӀ шайна реза хир вац те бохуш, АллахӀ реза хилар, АллахӀ къинхетаме са а туьйсуш, Ӏибадат деш го хьуна. Сахьабаша чӀагӀбинарг Ӏибадат ду, кхин хӀума дац. Уьш цхьа химаш етташ, химикаташ муьйлуш, чӀагӀбелла а ца хилла, я мехий детташ ца хилла, я догӀу цхьа спортзалаш лелаш, аьчкаш ийеш, цуьнца и хӀуманаш ма, пайдехь дерг вай, и вон ду бохург дац иза. Амма бусулба стагана кхачам бац иза. ТӀехула дегӀан куц-кеп тадина, дог нагахь санна, кӀилло дог далахь, кхоьруш дог далахь, валлахӀи, мел чӀогӀа цуьнан онда догӀмаш далахь, 2 метр онда дегӀ долуш иза валахь а, мостагӀчун дуьхьал кхаьччахь, малхе биллина налха санна деш ду и дог. ТӀаккха хӀокху чохь къахьегна, вежарий бу-кх, масала, царна дика девза хьал. Уггар мостагӀчун дуьхьал кхаьччахьана оьшуш дерг хӀун ду иза, АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг ю. Нагахь санна АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг бусулба стаг иза дика яцахь, иза нийса яцахь, цхьа а шеко йоцуш, и цуьнан оцу даго и дегӀ дӀатакхор дац цуьнан. Цундела бусулба стагана уггар чӀогӀа тӀаьхьа дерг и шен дог лардар, и дог АллахӀца хӀоттар. Къиношах ларвалар. АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу Ухьудехь, юхабевлла хилла болуш болу нехан хьокъехь, цхьаболу нах юхабевллачу хенахь АллахӀа аяташ диссийна-кх: «Инналлазина таваллав минкум явмал такъал джамъани иннама стазаллахумуш шайтану би баъди ма касабу». Шу мостагӀчун дуьхьал кхаьччу хенахь, ши тоба мостагӀчун, бусулба нах, керстанах вовшах кхаьччу хенахь, шух букъ берзийнарш, боху АллахӀ Дала: «Иннама стазаллахумуш шайтану би баъди ма касабу». ШайтӀано хаза динера хьуна царна, цара дина долу цхьа хӀума, цхьадолу хӀуманаш бахьана долуша, бовдар хаза динера хьуна царна. Аьлчи, цхьадолу цаьргара дийлина долуш долу къинош бахьана долуша, оцу мостагӀчун дуьхьал кхаьччу хенахь, букъ берзийна цара. АллахӀа уьш царна гечдина хилар билгалдина, и бохург хӀун ду, Ӏелам наха оцу Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис олу иза, нагахь санна бусулба стаг цхьана дика хӀуманна тӀехь кадолуш вацахь, цхьа дика хӀума цуьнга далуш дацахь, цхьана дика хӀуманна тӀехь цуьнан товфикъ дацахь, иза цуьнан къинош бахьана долуш ду боху иза. Цу аятера далил хьаэцна цара, иза, уггар чӀогӀа совца безаш болчохь, уггар хьашт болчу меттехь, цхьадолу къинош шайн гергахь даккхий хӀумаш хетта а хир дац, и цхьадолу къинош бахьана долуша букъ берзайнера цара. ТӀаккха къаьсттина жамаӀатаца, тобанца волуш волу стагана хӀинца муха хуьлу, цхьадолу хӀума хьо волчу хенахь хьайн дегӀана зен деш хуьлу хьо, и къинош. Хьо бусулбачу нахаца хьо жамаӀатехь а волуша, къайлаха-къулаха хьо къинош летош хилча, оцу жамаӀатана зен деш ду оцу къинош. Эшам хилийтало, АллахӀ Дала толам ца балийтало, суна сайна дара иза бохуш долу, хьайна хуьлуш дац иза. Стаго летош долу къинош, иза оцу жамаӀате кхочуш хуьлуш. Цундела и хӀуманаш лардар. ТӀаккха бусулба наха, оцу аятехь вай ма-аллара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и сахьабаша, царна юккъехь а оьгуш хилла цхьацца хӀуманаш. Адамаш хиларе терра, цхьацца цакхетам хуьлуш хилла, дов долуш хилла, амма, валлахӀи, цхьана меттехьа и дов гена а даьккхина, мостагӀчех цуьнах бен лардина, мостагӀий кхарда а кхаьрдича, цхьа а меттиг ца ялийтина цара шайгара. Мел а цхьа хӀума даьлча, хийла хӀинца Абу Бакар, Ӏумар вайн хаьа, Абу Бакар, Ӏумар, АллахӀ реза хила царна, и цхьа Тамим, Бану Тамим хилла, Тамим, цхьа тайпанах нах баьхкина, элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна тӀе цхьаъ куьйгалла хӀоттайо аьлла цара. Шайна юккъера цхьаъ куьйгалла хӀоттайо аьлча, Абу Бакарса цхьаъ билгалваьккхина, Ӏумарса кхиниг билгалваьккхина. ТӀаккха и цо ваьккхича Абу Бакарс, валлахӀи, хьо шена дуьхьало ярхьама бен аьлла ма дац ахь иза аьлла, аз айделла цаьршимма вовшийн. И меттехьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла и Ӏелам нах, и аяташ диссаран бахьана хьахочохь цхьа бахьана далош ду иза: «يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي». ХӀай ийман диллина нах, боху АллахӀ Дала, шайн аьзнаш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар уллехь ма ийде. Шайн аьзнаш ма ийде аьлла, АллахӀ Дала нахьи динчу хенахьа, Ӏумарра, вайн ма хаьара, буьрса а, шога а хилла-кх иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, валлахӀи, шайтӀа бух болуш хьадис ду иза, хьо вогӀуш новкъа шайтӀа даьлча кхин некъ ма лоху цо аьлла, оццала пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шел тӀаьхьа пайхамар хилча, Ӏумар хир ма вара аьлла волуш волу. И Ӏумара и аяташ диссинчул тӀаьхьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу хенахь, къамел дечу хенахь, хуьлу ахь хӀун бохура бохуш, цо цхьа аьлча, иштта цуьнга хетта а хоьттуш, шен аз лардеш, оццал хилла боху иза. ТӀаккха вовшийн къинтӀера баккхар кхидерг, мостагӀа воьлур волуш долу хӀума, бусулбачу наха шайна юккъехь цхьа хӀума даьлча, мостагӀа воьлур волуш, мостагӀчуьнга дера долуш долу хӀума цунах ларвала везаш ву. Оцу хӀуманна уггар доккха долу масал, АллахӀа чӀогӀа цхьа хаза масал далийна, керста нах кхаьрдар болу хӀума, иза ца хилийта, ткъа АллахӀ Дала Ша а оцу керстанийн самукъа дер долу агӀо йоцуша, иза аяташ, хӀинца Къуръан чохь аяташ ду-кх, вайн ма хаьара, хьалха бусулба дин тӀедале дуьйна биъ бутт хилла чохь тӀом бар хьарам долуш. Оцу беттанаш чохь тӀом ца беш иза, Раджаб а, Мухьаррам, Зулкъаъда, Зулхьиджа биъ бутт ларбеш хилла-кх цара. Юха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, разведке бахийтина, цхьа тоба бахийтина хилла. Уьш бахийтинчу хенахь иза Мухьаррам тӀаьххьалле де дара те, я Раджаб дара те, иза дага ца догӀу суна иза. Оцу доцца аьлча, оцу АллахӀа тӀом бар хьарам дина долу беттанаш дац, оцу беттанаш чуьра тӀаьххьалле де хилла-кх иза. ХӀорш разведке бахана а болуша, и караван хьайогӀучу хенахь сахьабашна юккъахьа, уьш вай тховса Ӏадбитахьа, уьш дӀагӀур бу тӀехбевлла, тӀаккха хӀара тахана тӀаьххьалле Мухьаррам де ду аьлла шайна юккъахь хилча, тӀетоха еза царна аьлла, царна тӀе а тоьхна, цаьргара даьхни хӀума хьа а даьккхина, уьш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀебаьхкинчу хенахьа, элча оьгӀазвахана цара, ша шу тӀом бе аьлла дагӀайтина ма дацара аьлла. ТӀаккха и меттехьа мушрик наха дийца буьйлабелла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба дин тӀедале дуьйна АллахӀа, аьлча и шаьш хьурмат лардеш хилла долу и беттанаша, оцу беттане хьурмат дайина, хӀинццалц хилла долу хӀума дохош ву элча бохуша, мушрик наха и хӀуманаш дийца долийна, юха сахьабашна юккъахьа хеттарш эгчу хенахьа АллахӀ Дала: «يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه». Я Мухьаммад, хьоьга хоьтту цара, оцу хьарам долу беттанаш буй тӀом бар. Царах лаьцна хоьтту хьоьга, цу чохь тӀом барх лаьцна хоьтту хьоьга аьллачу хенахьа, «قل قتال فيه كبير». Ахьа дӀаала боху Дала пайхамарга, цу чохь тӀом бар иза доккха дара хьуна. Аьлча, сахьабашкара доьжнарг гӀалат дара хьуна. Нийса хӀума дацара хьуна цара аьлла, АллахӀ Дала билгал ди. Амма меттехь билгал дина, оцу тӀаккха мушрик нахах кӀелхевшина, цхьаъ дийца лууш болу царна некъ битиний АллахӀа оцу Къуръан чохь оцу аьлча, ца битина. Цул тӀаьхьа хӀун боху АллахӀ Дала? АллахӀан динах нах юхабеттар. АллахӀца керстанал дар. Оцу хьарам чу КаӀба йолчу нах арабахар. Иза акбар. Иза кхин а доккхо дара хьуна боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Оцу сахьабаша динарг нийса хӀума дацара, амма керстанаша динарг, хӀокхара лелош долу керстаналла, хӀокхара лелош йолу боьхалла, хӀокхара бусулба нах шайн меттера арабахар, иза кхин а доккхо ду хьуна боху АллахӀ Дала. «الفتنة أشد من القتل», оцара лелош долу фитанаш вералла а доккхох дара хьуна аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀа хаза хьагайтина цу аяташкахьа керста нахана, бела, хӀа, шу АллахӀ Дала аша динарг харц ду боху, шу Дала бохуша, некъ ца битина царна АллахӀ субхьанаху ва таӀала, мелло а оцара лелош дерг кхин а доккхох дуй билгалдина. Цундела вайна тӀехь дерг хӀун ду, вайна юккъахь, масалан, долуш долу хӀума цхьа ца кхетам хилча, кхидерг хилча, мостагӀчуьнга дер долу хӀума, мостагӀа воьлур волу хӀума, мостагӀа кхаьрдар волу хӀума цунах ларвалар. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана риваятехьа, аша лардалар деха аьлла оцу диъ хӀуманах. Цхьана риваятехь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и ларвалар доьхуш вала аьлла деана а ду иза. Цхьанхьа омра дина ду цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء». ХӀай везан Дела, со ларло хьоьца, со цхьа гаттоне воккхур волуш волчу баланах. «اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء», со дакъаза вер волуш долчу хӀуманах, «وسوء القضاء», вон йолуш йолчу кхелаха а, «وشماتة الأعداء», хӀара ду вайна лууш дерг. «وشماتة الأعداء» бохуш ду, мостагӀа воьлур волуш долу, мостагӀа сох кхаьрдар волуш волу, тхох кхаьрдар долуш долчу хӀуманах а ларло со олуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деш а доӀа хилла иза. Цундела тидам тӀебахийта лууш хилларг, и сахьабаша чӀогӀа хилара, уьш хӀунда бара те, хӀара дуьне цара хьаъ хӀунда даьккхинера те, тӀаккха дуьнен тӀехьа ислам дин цара даржа хӀунда динера те аьлла, цхьана хетахьа, валлахӀи, цхьа а шеко йоцуша, церан АллахӀ царна хилла йолуш йолу юкъаметтиг, церан АллахӀана цара деш хилла долуш долу Ӏибадат, ша долу бахьана иза дара. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу сахьабашах масал эца а, царах тардала а иман, тавфикъ лойла вайна. АллахӀ Дала вовшийн дезар, дашар лойла вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.